Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o Gwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar y trydydd Sul yn yr Adfent. Goruchel nefol wlad, erioed y manwes bur y tad, aned yna i gyflawn bryd, i fod yn nawdd i euog fyd. Goleuai'n calonnau ni, rho'n fynt dan dy gariad di, fel wedi clywed llef dy ras, y cilio draw ein pechod cas. Pan fel i chdi y barnwr mawr i chwilio buchedd plant y llawr, gan gosbi'r drwg weithredwr cudd, a dwyn y da i wlad y dydd. Na thafler ni pryd hyn mewn gŵr, am haeddiant baiau gyda'r drwg, ond gyda'r glân fendigaid lu, cyfrannog ddom o'r nefoedd bru. I'r tri yn un a'r un yn dri, boed mawl anrhydedd parch ar bri. Oes i oes a byddor gan, i'r tad a'r mab a'r ysbryd glân. Llawenhewch yn yr Arglwydd bob amser, fe dwedaf eto, llawenhewch. Bydded a'i chynawsedd yn hysbys i bob dyn, y mae'r Arglwydd yn agos. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaeni nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb eu gwneud y pethau dylasom eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasom eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr Hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwareded ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr Hollalluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw brosiau'n cynorthwyo, Arglwydd brysur ein cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr Arglwydd, moliannus fyddo enw'r Arglwydd. Salm 62. Wrth Dduw yn unig y disgwyl fy enaid, ohono ef y daw fy iachawdwriaeth. Efe yn unig yw fy nghraig a'm hiachawdwriaeth, a'm hamddiffyn, ni'm mawr hysgogir. Pa hyd y bwriedwch aflwydd yn erbyn gŵr, lleddir chwi oll a byddwch fel magwyr ogwyddedig neu bared ar ei ogwydd. Ymgyngorasant yn unig i'w fwrw ef i lawr o'i fawredd, hoffasant gelwydd, a'i geneuau y bendithiant, ond o'i mewn y melltithiant. O fy enaid disgwyl wrth Dduw yn unig, canys ynddo ef y mae fy ngobaith. Efe yn unig yw fy nghraig a'm hiachawdwriaeth, efe yw fy amddiffynfa, ni'm hysgogir. Yn Nuw y mae fy iachawdwriaeth a'm gogoniant, craig fy nghadernid am noddfa sydd yn Nuw. Gobeithiwch ynddo ef bob amser, o bobl, tywellwch eich calon ger ei fron ef, Duw sydd noddfa i ni. Gwagedd yn ddiau i'w meibion dynion, geideb i'w meibion gwir, i'w gosod yn y clorian, ysgafnach ydynt hwy i gyd na gwegi. Nac ymddiriedwch mewn trawster ac mewn trais na fyddwch ofer, os cynydda golud, na rhoddwch eich galon arno. Unwaith y dywedodd Duw, clywais hynny ddwywaith, mae eiddo Duw i'w cadernid. Trugaredd hefyd sydd eiddo ti, o Arglwydd, canys ti a deli bob dyn yn ôl ei weithred. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o lyfr y proffwyd Eseia, pennod 35. Llawenyched yr anial a'r sychdir, gorfoledded y diffeithwch a blodeuo. Blodeued fel maes o saffrwn a gorfoleddu a llawenydd a chân. Rhodder gogoniant Lebanon iddo, mawrhydi Carmel a Saron. Cânt weld gogoniant yr Arglwydd a mawrhydi ein Duw ni. Cadarnhewch y dwylo llesg, cryfhewch y gliniau gwan. Dywedwch wrth y pryderus, ymgryfhewch nac ofnwch. Wele fe ddisgyn ar Edom ar y bobl a ddedfryda i farn. Yna fe agorir llygaid y deillion, a chlustiau'r byddariaid. Fe lama'r cloff fel hydd, fe gân tafod y mudan. Tir dyfroedd allan yn yr anialwch, ac afonydd yn y diffeithwch. Bydd y crastir yn llyn, a'r tir sych yn ffynhonnau byw. Yn y tir garw, lle cyrcha'r siacal, bydd gweirglodd a gorsennau a brwyn. Yno bydd priffordd a ffordd, a gelwir hi yn ffordd sanctaidd. Ni bydd yr halogedig yn mynd ar hyd-ddi, bydd y ffordd i'r pererin, ac nid i'r cyfeiliorn i grwydro ar hyd-ddi. Ni ddaw llew yno, ni ddring bwystfil rheibus iddi. Ni cheir y rheini yno. Ond y rhai a rhyddhawyd fydd yn rhodio arni, a gwaredigion yr Arglwydd fydd yn dychwelyd. Dônt i Seion dan ganu, bob un gan llawenydd tragwyddol. Hebryngir hwy gan lawenydd a gorfoledd, a bydd gofid a greddfa yn ffoi ymaith. Yma terfyn y llith gyntaf. geilw yn y fudedig, canys yr hwn sydd alluog am wnaeth i mi fawredd, a sanctaidd yw ei enw ef. A'i drugaredd sydd yn oes oesoedd, ar y rhai a'i hofnai ef. Efe a ddangosodd nerth a'i fraich, efe a wasgarodd yr a'i balch a'i calon, efe a dynodd i lawr y cedyrn o'i heisteddau, ac a ddyrchafodd yr a'i isel yr radd. Efe a lanwodd y rhai newynog a phethau da, ac anfonodd ymaith y rhai goludog mewn eisiau. Efe a gynorthwyodd ei was Israel, gan gofio ei drugaredd, fel y dwedodd wrth ein tadau, Abraham a'i had yn dragywydd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Mae'r darlleniad yn dod o'r Efengyl Luc, pennod 1. Am Elizabeth, cyflawnwyd yr amser iddi esgor, a ganwyd iddi fab. Clywodd ei chymdogion a'i pherthnasau am drugaredd fawr yr Arglwydd iddi, ac yr oeddynt yn llawenychu gyda hi. Ar wythfed dydd daethant i enwaedu ar y plentyn, ac yr oeddent am ei enwi ar ôl ei dad, Zecharias. Ond atebodd ei fam, Nage, Ioan yw ei enw i fod. Meddent wrthi, Nid oes neb o'th deulu â'r enw hwnnw arno. Yna gyfarasant drwy arwyddion i'w dad, shwd y dymunai ef ei enwi. Galwodd yntau am lechen fach ac ysgrifennodd, Ieuan yw ei enw. A synnodd pawb. Ar unwaith rhyddhawyd ei enau a'i dafod, a dechreuodd lefaru a bendithio Duw. Daeth ofn ar ei holl gymdogion, a bu drafod ar yr holl ddigwyddiadau hyn drwy fynydd-dir Iwdea i gyd, a chadwyd hwy ar gof gan bawb a glywodd amdanynt. Beth gan hynny fydd y plentyn hwn? meddynt. Ac yn wir, yr oedd llaw'r Arglwydd gydag ef. Dyma derfyn y darlleniad. Yr awr hon Arglwydd y gollyngi dy was, mewn tangnefedd yn ôl dy air. Canys fy llygaid a welodd dy iachawdwriaeth. Yr hon a baratoaist ger bron wyneb yr holl bobl, i fod yn oleuni oleuo'r cenhedloedd, ac anogoniant i'th bobl Israel. Ogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ein unig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r ysbryd glân, a aned o Fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a bu farw ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymun y saint, maddeuant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. A'r arglwydd a fo gyda chwi, a chyda ysbryd dithau, gweddïwn. Arglwydd drugarha wrthym, Crist drugarha wrthym, Arglwydd drugarha wrthym. Ein Tad, ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatau i ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, a rho i'w chynghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyro dangnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn ni byth yn nerthol. Duw, glanhau'n calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n mewn. O Arglwydd Iesu Grist, anfonais dy genhadwr ar dy ddyfodiad cyntaf i baratoi dy ffordd o'th flaen. Caniatau weinidogion a goruchwylwyr dy ddirgeleddau yn yr un modd baratoi ac arloesi dy ffordd, trwy droi galonnau'r anufudd i ddoethineb y cyfiawn, fel ar dy ail ddyfodiad i farnu'r byd, y ceir ni'n bobl gymeradwy yn dy olwg di, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda'r Tad a'r Ysbryd Glân, byth yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. Gwrando ein gweddïau o Arglwydd, a thrwy dy ymweliad grasol goleua dywyllwch ein meddyliau, trwy Iesu Grist ein Harglwydd, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi a'r Ysbryd Glân, yr awr hon ac yn dragywydd. Hollalluog Dduw, ffynhonnell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, phob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boeni, gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gelynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Goleu ein tywyllwch at y lygwn i ti o Arglwydd, ac o'th fawr drugaredd amddiffyn ni rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, trwy gariad dy unig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Yn ystod y cyfnod hwn o baratoi a disgwyl, ac yn nhawelwch a llonyddwch y munudau hyn, gadewch i ni droi at Dduw mewn gweddi. O Dduw sy'n iachau, sydd â'th drugaredd fel tân ysol, cyffwrdd â ni a'th farn, a heria ni a'th dynerwch, fel y cawn ar ôl ein cysuro gennyt, estyn allan i gyrraedd y byd cythryblus, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac wrth i ni weddïo dros yr eglwys heno, gweddïwn dros ddarpar Archesgob Cymru, y gwir barchedig Andrew John, Esgob Bangor, wrth iddo ymgydio â'i ddyletswyddau a'i gyfrifoldebau newydd. Rho iddo, ynghyd â mainc yr esgobion, ddoethineb, dirnadaeth, amynedd a gras, wrth iddynt arwain yr eglwys yng Nghymru o dan nawdd dy lân ysbryd. Oll alluog a thragwyddol Dduw, sy'n llywodraethu pob peth yn y nef ac ar y ddaear, yn drugarog gwrando weddïau dy bobl, a dyroi'r eglwys yng Nghymru bob peth angenrheidiol i'w lles ysbrydol. Dyro ras i'r rhai sy'n gweinyddu dy sanctaidd air a sacramentau, nertha a chadarnha'r ffyddloniaid, amddiffyn a chyfarwydda'r plant, diddana a chymorth y cleifion, deffro'r difraw, achub y syrthiedig, adfer yr edifeiriol, symud ymaith bob rhwystr i ledaeniad dy wirionedd, a dwg ni oll i fod o un galon a meddwl yng nghymdeithas dy lân eglwys, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Yn draddodiadol ar y trydydd Sul yn yr Adfent, wrth i ni ganolbwyntio ar Ioan Fedyddiwr, gweddïwn dros alwedigaethau i'r weinidogaeth ordeiniedig a lleig. Gan weddïo'n arbennig heno dros y tîm galwedigaethau yr esgobaeth hon. Gweddïwn dros bawb sy'n paratoi ar gyfer y weinidogaeth, a thros waith athro dda Padarn Sant. Cofiwn bod gennym bob un ohonom alwad i wasanaethu Crist a'i eglwys. Arglwydd Iesu, y gadawodd dy weision Seimon Pedr a'i frawd Andreas a'i rhwydau'n ebrwydd ar dy air i ddilyn di. Dyro ras i'r rhai a elwi i'th wasanaethu, iddynt glywed dy lais ac â llawen galon i fuddhau i'th alwad di, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda'r Tad a'r Ysbryd Glân, yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. Gweddïwn dros ein byd, yn enwedig wrth i'r amrywiolyn Omicron ymledu ar draws y byd, a'r pryder a'r ofn a ddaw o ganlyniad i hynny. Gweddïwn dros arweinwyr y cenhedloedd, dros gwyddonwyr, dros meddygon, a thros bawb sydd â gofal am eraill. Yn wyneb penderfyniadau anodd a'r gwaith o dafoli sydd ganddynt wrth ymateb i ymlediad yr amrywiolyn newydd, rho iddynt ddoethineb i wneud yr hyn sy'n iawn ac er lles pawb. Dduw ein Tad, wrth i ni unwaith yn rhagor wynebu ansicrwydd a ddaw o'r newyddion am amrywiolyn newydd, Rho dy fendith a'th fedr ar bawb sy'n gweithio yn yr rheng flaen. Meddygon wrth iddynt drin y claf, gwyddonwyr wrth iddynt yn eu gwaith o grynhoi gwybodaeth a deall yn well y feirws er mwyn cynghori, a thros wleidyddion wrth iddynt gadw mewn cydbwysedd anghenion cymdeithas, yr economi a lles y boblogaeth, fel trwy ei gydweithrediad a'i gilydd y gallant weithio yn ddoeth ac yn brydlon er lles pawb, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac heno, gweddïwn dros bawb sy'n unig, neu'n llesg, y galarus, y pryderus, cofiwn yn arbennig yr rheini sydd yn cael yr adeg hon o'r flwyddyn yn anodd. Oll alluog a thragwyddol Dduw, cysur y rhai sy'n drist a nerth y sawl sy'n dioddef. Caniatáu weddïau dy blant sy'n llefain yn eu hembydrwydd ddyfod atat, ac i bob enaid sy'n drallodus rho dosturi, rho ryddhad, rho adnewyddiad, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd, diolchwn i ti am roi i ni dy fab Iesu Grist, a ddaeth atom yn ostyngedig yn nhlodi Bethlehem. Wrth i ni baratoi ddathlu ei eni, glanhau ein calonnau a'n bywydau er mwyn i ni allu ei groesawu'n llawen yn waredwr ein bywyd, a phan ddaw mewn gogoniant, y byddwn yn barod, bobl barod iddo ef, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi a'r Ysbryd Glân, byth heb ddiwedd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Clywch yr eglur lais yn galw, Crist mefef gerllaw y sydd, holl freuddwydion y tywyllwch, bwriwch ymaith bant y dydd. Gyda'r rhybudd doed yr enaid friodd a glau daear lawr, Crist ei hail gan wasgar syrthni sy'n tywynnu gyda'r wawr. Wele roen a hir ddisgwylwyd gyda phardwn daw o'r nef, awn ar y frys gan wylo dagrau am y faddeuant ato ef. Eto gyda grym pan ddelo, nes bod daear lawr mewn braw, deued fel ein hamddiffynwr ar gymylau'r wybren draw. Parch gogoniant ac anrhydedd o i'r Tad a'r Mab a chlod, gyda'r Ysbryd cydragwyfol, trwy ddiderfyn oesau bod. Am Elizabeth, cyflawnwyd yr amser iddi esgor, a ganwyd iddi fab. Adnod 57 o'r bennod gyntaf o'r Efengyl yn ôl Sant Luc. Dwi am i ni dreulio chydig o amser heno yn ystyried un o gymeriadau'r Adfent, sef Elizabeth. Mae tueddiad gennym i anghofio am Elizabeth, ac i raddau hefyd ei gŵr Zacharias. Ac os nad ydym yn gyfarwydd â Zacharias ei hun, yr ydym yn gyfarwydd â'i gân y Benedictus, sy'n rhan annatod ac anhepgor o'r foreol weddi. Y Benedictus, bendigedig fyddo Arglwydd Dduw Israel, yw canticl fawr o fawl y foreol weddi, cân sy'n byrlymu â llawenydd a gobaith a diolchgarwch ac ymddiriedaeth yn Nuw, a ffydd Zachareias yn ffyddlondeb Duw. Er mor gyfarwydd ydyn ni â'r Benedictus, y gwir yw, ychydig o amser dyn ni'n treulio yn meddwl am bwysigrwydd y ddau hyn, Elizabeth a Zachareias. Er mor bwysig a blaenllaw ydynt ar ddechrau Efengyl Luc, y gwir yw yn gyflym iawn y maent yn diflannu o'r Testament Newydd, diflannu i'r cysgodion, diflannu o stori a chawdwriaeth. Maen nhw fel petai yn cyflawni eu gwaith ac yna'n diflannu o'n golwg. Ac fe gofiwn fod Elizabeth a Zachareias yn rhieni i Ioan Fedyddiwr. Mae Elizabeth a Zachareias yn diflannu yng nghysgod mawr ei mab Ioan Fedyddiwr, ac oherwydd yr oedd y ddau yn oedrannus, erbyn i Ioan ddechrau ar ei weinidogaeth, mwy na thebyg, yr oedd y ddau hyn wedi marw. Ond yn rhyfedd, fe wyddom ni lawer mwy am rieni Ioan Fedyddiwr nag y gwyddom ni am Mair a Joseph. Mae Luc yn ei Efengyl yn dweud wrthym fod Elizabeth, fel ei gŵr Zachareias, yn perthyn i i lwyth Aaron, llwyth offeiriadol pobl Israel. Os oedd rhywun yn cael ei eni oddi mewn i'r llwyth hwn, yr oedd disgwyl iddyn nhw fod yn offeiriad. Felly, dyna oedd gwaith a dyletswydd Zachareias. Felly, yr oedd Elizabeth, a oedd yn ferch i offeiriad, hefyd wedi priodi offeiriad, yn, ac yn felly yn hen gyfarwydd â bywyd y deml. Ac fe gawn y disgrifiad ar ddechrau Efengyl Luc o gymeriad y ddau. Yr oeddent ill dau yn gyfiawn ger bron Duw, yn ymddwyn yn ddi-fai yn ôl holl orchmynion ac ordeiniadau'r Arglwydd. Efalle, oherwydd ei magwraeth, efalle oherwydd ei natur a'i chymeriad, ac oherwydd ei ffydd yn Nuw, yr oedd Elizabeth yn wraig dduwiol a defosiynol, un a oedd yn ymddiried yn ei Duw. Ac fe welwn ni yr ymddiriedaeth hon yn dod i'r fei, pan glywodd ei bod yn feichiog. Fe wyddom fod y ddau ymlaen yn oedrannus, yn bendant, yn agosach i oedran yr addewid nag i oedran ddechrau teulu. Ac yr oedd y ffaith hon yn peri gofid a thristwch i Elizabeth. Wedi'r cyfan yng nghred yr Hen Destament, y mae plant yn rhodd ac yn bendith gan Dduw, A'r mwyaf i gyd o blant, y mwyaf i gyd yr oedd Duw wedi bendithio'r teulu hwnnw. Ac yr oedd bod yn ddi-blant, i'r wraig fel i'r gŵr, yn cael ei ystyried gan rhai fod yn arwydd bod Duw, am ba bynnag reswm, efallai oherwydd pechod y gŵr neu'r wraig, wedi atal ei fendith arnynt. Ond wedi dweud hynny, ac mae'n bwysig i ni gofio hyn, bod Elizabeth yn sefyll mewn llinach hir o wragedd pwysig yn yr Hen Destament, fel Sara, gwraig Abraham, neu Hanna, mam Samuel, a oedd wedi gorfod aros yn hir cyn cael plant, a byw gyda'r siom a'r ofn o beth yr oedd eraill yn meddwl amdanynt. Ond trwy hyn oll, fe arosodd Elizabeth yn ffyddlon i Dduw. Roedd ei hymddiried ynddo yn ddi-sigl. Ni chollodd afel mewn gobaith. Pan ddywedodd yr angel Gabriel wrth Zachareias bod ei wraig yn disgwyl, ymateb cyntaf Zachareias oedd anghrediniaeth llwyr, ac oherwydd hynny fe'i darwyd yn fud. Ond fe dderbyniodd Elizabeth y newyddion â llawenydd, gan ymddiried yn y Duw yr oedd wedi ei chofio. A mwy na thebyg, oherwydd ei hoedran, a hithau yn hen gyfarwydd â straeon am Sara ac Hanna, Yr oedd yn deall bod Duw ar waith, a bod gan Dduw gynllun ar gyfer y plentyn a oedd yn ei chroth. Ond fe welwn elfen arall i rôl a gwaith Elizabeth yn mhenodau agoriadol Efengyl Luc. Fe wyddom fod Mair yn perthyn iddi, ond ni wyddon wyddom ag unrhyw sicrwydd beth oedd natur ei pherthynas. A phan glywodd Mair, y ferch ifanc, di-briod, ddi-briod, ei bod hithau'n feichiog, i Elizabeth a drodd am gyngor ac am gysur. Ac fe welwn i Elizabeth ar rôl hollbwysig yn ymgeleddu ac yn cefnogi Mair, y ddwy gyda'i gilydd, yn ceisio dirnad beth roedd Duw yn cyflawni trwyddynt. Yn y berthynas rhwng Elizabeth a Mair, yn y cymorth yr oedd y naill a'r llall yn cynnig ei gilydd, Mair yn elwa o'i ddoethineb a ffydd aeddfed Elizabeth, ac Elizabeth yn elwa o egni a brwdfrydedd Mair. Y naill genhedlaeth yn cefnogi'r llall, y naill genhedlaeth yr hen a'r ifanc yn dibynnu ar ei gilydd. Mae rhywbeth yn ein cymdeithas ni sydd wedi mynd o'i le, lle mae'r cymysgu rhwng y cenedlaethau wedi mynd yn beth digon prin, ac oherwydd hynny mae doethineb yn cael ei, coll ei cholli. Un o'r pethau am yr eglwys yw fod yr eglwys yn gymuned sy'n gwmpasu pob cenhedlaeth. Mae'n gymuned ar ei gore pan mae'r naill genhedlaeth a'r llall yn elwa oddi wrth ei gilydd a lle mae gan yr hen a'r ieuanc eu cyfraniad unigryw i'w gwneud i'r gymuned gyfan. Yn y berthynas rhwng Elizabeth a Mair, fe welwn ni hwn yn gweithio'n brydferth, y ddwy yn teithio ffordd anghyfarwydd newydd a chyffrous gyda'i gilydd. Ac yna yn y darlleniad o'r ail lith heno fe gawn yr hanes am Elizabeth yn esgor, a ganwyd iddi fab, a rhoddwyd iddo'r enw Ioan. Wrth gwrs, enwyd y plentyn gan yr angel Gabriel, Ioan oedd ei enw i fod. Ond wrth gwrs, pan ddaeth i ddydd ei enwi a'i enwaedu, yr oedd pawb yn meddwl y byddai Elizabeth yn galw'r plentyn yn ôl ei thad Zacharias. Dyna oedd y traddodiad, ac yr oedd traddodiad yn bwysig. Ac oherwydd yr oedd Zacharias yn fud, Elizabeth oedd yr un oedd wedi rhoi ei throed i lawr a dweud nage, Ioan yw ei enw i fod. Yn y geiriau hyn, fe welwn ni gryfder gymeriad Elizabeth, un nad oedd yn mynd i gael ei thaflu a'i gorfodi gan ddisgwyliadau eraill, na chwaith ei chaethiwo gan draddodiad. Ac fe allwn ni ddweud ein bod yn gweld yr un cryfderau yn ei phlentyn, Ioan, pan safodd yntau ar lannau'r afon Iorddonen, yn galw pobl yn ddiflewyn ar dafod i edifeirwch a bedydd, a'u cyfeirio nhw at yr un oedd i ddod, Iesu Grist. Amen. Pan ddisgynnais gynt i drigo gyda dynion arglwydd glân, ti ddanfonais dy genhadwr i bartoi dy ffordd o'th flaen. Daro heddiw, daro heddiw, daro heddiw i'th parch a bri, gyda'r Tad a'r Sanctaidd Ysbryd, heb wahanan un a thri. Byth heb ddiwedd, byth heb ddiwedd, byth heb ddiwedd, fel o'r dechrau seiniau clod. Tangnefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadw eich calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist ein Harglwydd, a bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.